Bana mah tiang wah. Oh, ndeh mandeh. Ah, oh, wai, barasiah. Ah, namo ko ketua? Cek eh, kan Cek Imai kapalo lauak. Kapalo lauak, Cek eh? Kapalo lauak gabua. Ondeh mandeh. Ciri khas Pariaman bana. Barasiah, ompe angko, ndeh, lado ijau eh, tutumbuak eh lah ya. Oh, wai. Barasiah, ompe angko dah bagas. Mantap. Diesel dah, diesel samo si Ihannya tu. Uni cocok syuting, buliah banyak penonton, Pak. Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita ada di, kita berada di Pasar Lulualu. Ah. Alamat. Hari ini kita di mana? Hey. Ah. Welcome back to my channel, Robi Gensus dari Kabupaten Padang Pariaman, Lubuak Aluang, Kampuang Durian. Apa sebut? Oke. Ah, hari ini kegiatan Robi Gensus di kampung ada apa aja? Banyak ya? Banyak ya. Ikutin aja terus. Ikutin aja terus. Ya. Ya. Apa sebut? Nas Panyalai. Nas Panyalai. Ini adalah produser Robi Gensus. Lah. Nah, oke, hari ini kita on the way sama produser Robi Gensus, Nas Panyalai, dengan grup TikTok Tiram ya. Tiram satu sangat luar biasa ya. Kita doakan sukses selalu. Limuek lah. Ah, ini supir-supir Padang Pariaman lah. Ah, dah. Oke, kadang lebih. Iya, iya, iya. Jangan lupa saksikan terus ya. Keseruan Robi Gensus bersama Abang Nas Panyalai. Cekidot, OTW gitu. Oke, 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 oke. Jadi kalau kenal ndak bayia doh. Kalau ndak kenal dah tadi tu bayia dah tu. Ah, iya. Oke, ini adalah Lubuk Alung ya. Lubuk Alung. Tarang ale mak. Wah. Oke. Betul, mampir, mampir, oh. Oke, hari ini kita telah bertemu dengan ketua tentunya, Tiram ya, TikTok Tiram satu ya. Ah, oke, ini Nas Panyalai ya. Kebetulan satu-satunya balik rumah pakai baju. Ah, iya, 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 iya. Ah, Bang, nama siapa, Bang? Bagas. Kampung di mana? Oh, iya, iya. Umur berapa umur? Umur? 28. 28. Cita-cita pengen? Jadi pengusaha. Pengusaha. Cita-cita pengen jadi guru, ah. Ah. Iya. Oke, Uni, di ma kampung ni? Padang. Ah, iyo, iyo, gagah talampau ko nah. Ah, udah mah kampung dah. Oi, gagah produser lu lampu merah lah. Padang preman lah. Iya. Ah, ketua di ma kampung? KTP. Nah. Oke, ikuti keseruan kami bersama TikTok Tiram Robi Gensus dari Kabupaten Padang Pariaman, Lubuak Aluang, Kampuang Durian. Apo saboy? Apo saboy? Nah. Ah, iko nan Imai ko? Oh, ya. Kampung di mana kampung? Kampung saya, ya, Ulakan. Ulakan. Umur berapa umur? Umur saya, ya, 20. Cita-cita? Cita-cita mau jadi artis TikTok yang ngetok. Wah. Apa nama akun TikToknya? Merah Putih. Ah, oke, sip. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu tuh yang pakai masker satu lagi siapa namanya? Anak gadis. Oh, anak gadis. Oh, ya wes lah. Anak gadis ini malu-malu. Oke. Ya. Umurku 20, anakku udah umur 20. Oke, mantap. Apo namo akun TikTok dah? Bagas, oke. Sip. Sip. Sama nama lain. Kenapa? Kawan, nama nak? Oh, ndeh mandeh. Ah, oh, wai, barasiah. Ado muo ko ketua. Kapalo lauak, ceh. Ondeh mandeh. Barasiah, sampai angko, ndeh, lado ijau, tu tumbuak, lah, ya. Barasiah, sampai angko dah bagas. Mantap. Diesel dah, diesel samo si Ihannya tu. Uni cocok syuting, buliah banyak penonton, Wak. Ko awak makan di tiram. Ondeh, sabana lamak gulai jariang. Nah, kito makan dulu. Nah, samo rombongan Tok Tiram. Jangan lupa di-subscribe channel Robi Gensus. Generasi sukses, generasi penerus. Don't forget subscribe my channel. Thank you very much for watching. Dari Kabupaten Padang Pariaman, Lubuak Aluang Kampuang Durian. Apo sabuik? Apo sabuik? Makasih. Wai, sabana lamak. Ako nan salah bulek kecek urang tu. Salah bulek. Sabana seru. Ko jariang, ko jariang, jariang, jariang. Ah. Tambuah, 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 tambuah. Tambuah, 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 tambuah. Oh, wai, sabana seru, wai. Salah bulek, kapalo lado ijau. Bismillahirrahmanirrahim. Kaparak mari kaparak, kaladang mari kaladang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eh, tahu, hujan lebih bana, basah, main di, di Bata Gantiang. Wah, awak dah kurang apa kosong? Nah, jam 8 lagi boleh. Ini main-main tanyo. Oi, kanyang Robi Gensus, salah makan kapalo lauak. Wah. Pagi-pagi mandi ni. Mandi lauk ni, Robi. Bah? Mandi lauk. Ayo, wis, eh. Insyaallah lah. Apa tu biaso aja ni? Oh. Daerah-daerah lain kan di mambali kostum gitu. Jadi, urang tu rato-rato, urang tu rato-rato penasaran taruih. Oh, si Gupen samo Bu Korlat ko tu rancak bana. Dia asli Bu Korlat aja. Rancak bana, dia asli urang tu. Coba, coba, coba. Ayo dia, yo, yo, asli, yo, yo. Yo, yo, yo. Banyak kan, urang lebih tinggi tu. Oh, yang dari Pasaman tibo, dari Sawah Lunto tibo.